Halo semuanya, selamat datang kembali di channel The Strip R. Pada kesempatan kali ini saya akan mengupgrade laptop Lenovo IdeaPad Slim 3i Intel Core i3 generasi ke-11. Mungkin ada yang bertanya-tanya nih, laptop Lenovo IdeaPad Slim 3i Intel Core i3 generasi ke-11 ini apakah bisa di-upgrade RAM atau bisa juga di-upgrade SSD ya? Oke, saya akan membantu menjawab pertanyaan tersebut. Langsung saja tanpa panjang lebar, simak video berikut ini. Oke teman-teman, sekarang di sini ada laptop Lenovo IdeaPad Slim 3i Intel Core i3 generasi ke-11 yang akan kita upgrade. Kalau belum tahu spesifikasi, bisa baca spesifikasinya di deskripsi. Pertama kita coba lihat terlebih dahulu atau menyalakan awalan agar kita tahu spesifikasi awalannya itu berapa, RAM berapa giga dan SSD berapa giga. Mari kita lihat spesifikasi RAM bawaannya terlebih dahulu. Oke, di sini RAM bawaannya terdapat 8 GB. Lihat 8 GB 7,80 GB usable. Terus kita lihat spesifikasi SSD bawaannya. SSD bawaannya itu terdapat 238,46 GB atau 256 GB. SSD bawaannya itu menggunakan SSD M2 NVMe ya teman-teman. Mari kita matikan terlebih dahulu laptopnya sebelum kita bongkar. Ini RAM yang kita nanti akan tambahkan ya, 8 GB DDR4. Dan ini SSD SATA yang kita tambah ke laptopnya. Mereknya sama-sama Samsung, RAM juga Samsung, SSD juga Samsung Evo 860 500 GB. Dan ini ada HDD kit yang nanti kita gunakan untuk SSD SATA ke mainboardnya laptop. HDD kit atau kabel data SATA. Oke, langsung saja mulai lepas skrup laptopnya terlebih dahulu. Kalau kita lepas skrupnya, sebisa mungkin kita harus mengurutkannya agar nanti di waktu pemasangan skrup tidak keliru ataupun salah tempat. Sebab kalau skrup panjang dipasang ke yang skrup pendek nanti bisa merusak casing samping keyboard. Akibatnya akan membuat benjolan di casingnya. Setelah semua skrup terlepas, selanjutnya kita lepas casing bawah dengan casing atasnya. Saat melepas casing harus hati-hati biar kunciannya tidak patah ataupun casingnya pecah. Kita menggunakan benda yang tipis dan agak kuat ya teman-teman, agar melepas casingnya itu lebih mudah. Cara dalaman laptopnya sudah kelihatan nih teman-teman. Di situ ada RAM yang bisa dilepas
sejumlah kapasitas 4 GB dan RAM onboardnya juga 4 GB. Jadi di situ ada dua tipe RAM, satu lepasan dan satu onboard. Di sini kita cepatkan langsung memasang RAM-nya terlebih dahulu. Saya menggunakan RAM merek Samsung DDR4 berkapasitas 8 GB dan RAM 4 GB bawaan laptop kita lepas saja digantikan dengan langsung yang 8 GB. Bawaannya juga sama-sama merek Samsung. Pasang saja RAM-nya yang 8 GB. Setelah RAM terpasang, selanjutnya kita memasang SSD SATA dengan HDD kit atau kabel SATA laptop. Kita lepas tutupan SSD-nya dulu ya teman-teman dari casing ataupun dari unit laptop, karena tutupan SSD tersebut sudah menempel di laptopnya. Kita melepaskannya terlebih dahulu. Dan juga skrup yang ada di baterainya, karena dudukan tersebut di bawah baterai. Oke, mari kita ambil tutupan atau pelindung SSD-nya. Selanjutnya kita pasang HDD kit ke SSD SATA. Dan jangan lupa pelindung SSD-nya kita juga pasang, dan perhatikan letak kabel agar kita tidak salah memasang tutup SSD-nya. Di bungkus HDD kit ada skrup untuk menyekrup pelindung SSD. Mari kita pasang terlebih dahulu skrupnya. Sudah kita pasang, mari kita pasangkan HDD kit soket ke mainboard laptop. Untuk lebih mudah memasang kabelnya, harusnya kita melepas baterai terlebih dahulu. Tapi di sini saya tidak melepas baterai. Oke, SSD sudah terpasang dan HDD kit soket sudah terpasang ke soket mainboard juga. Lalu baut baterai dan juga casing SSD ke laptopnya. Setelah selesai memasang skrupnya, langsung kita pasang casing. Untuk teman-teman yang takut nanti tidak nampil, lebih baik dicoba terlebih dahulu sebelum menutup casingnya,
lalu menyekrupnya. Bisa dicoba terlebih dahulu agar memastikan laptop itu tampil dan jadi, baru teman-teman pasang casingnya. Kalau di sini saya langsung pasang casing dan menyekrupnya. Oke, sudah selesai memasang casing dan sekrupnya. Lalu kita coba nyalakan laptopnya. Laptop Lenovo tipe ini kita cuma membuka layar saja langsung bisa menyala sendiri tanpa harus menekan tombol power. Kita tunggu sampai layar laptopnya tampil. Di sini laptop menampilkan layarnya agak lama, soalnya konfigurasi antara sistem dengan RAM terlebih dahulu. Oke, sudah mulai tampil laptopnya. Untuk awalan memang agak lama, tapi nanti kalau sudah di shutdown terus dinyalakan lagi pasti sudah cepat. Ya, kita lihat sistem RAM-nya sudah 12 GB, 11,8 GB usable. Jadi 4 GB tambah 8 GB menjadi 12 GB. Lalu kita lihat SSD-nya. SSD Samsungnya sudah terbaca juga 465,76 GB atau 500 GB. Tempatkan di disk yang D. Oke, data D sudah berhasil dibuat. Oke, sudah ada 2 kapasitas penyimpanan. Penyimpanannya ada 2 ya teman-teman, NVMe dan Samsung SSD 860 EVO 500 GB. Oke teman-teman, itulah upgrade laptop IdeaPad Slim 3i Intel Core i3 generasi ke-11 sudah selesai. Mari kita lihat lagi spesifikasi RAM dan juga kapasitas penyimpanannya. Oke, kapasitas RAM 12 GB dan SSD-nya juga sudah kebaca 2 kapasitas. Oke teman-teman, video kali ini sudah selesai. Sekian video dari saya, semoga bermanfaat bagi teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Kalau ada pertanyaan silakan komen atau bisa ditanyakan langsung lewat sosmed saya yang tersedia di deskripsi.